Kwraksalo 3rd Battalion's TSR camp o 29 Rising Day no rwgwi khlaijakha sak mwswngwi thwi rwmani panda. Pandao manjakha DGP Amitabh Ranjan, IGP TSR Keri Marak, DIG Northern Range Roti Ranjan Debnath, Commandant Binoy Kishore Debbarma, Dhalai District ni SP Mihir Lal Das no khobwi tei kubun adongrok. Aswk puilano pandao manjaknai narwbairokno risa kanrwui lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwbairok. Aswk 3rd Battalion's TSR camp o 29 Rising Day no rwgwi sak mwswngwi thwi rwmani panda khlaijakha. Aboni yagulo kok narwkha pandao manjaknai narwbairok. Pandani paithago thwi rwmani thaino berai naikha pandao manjaknai narwbairok. Aswkni pandao manjakha DGP Amitabh Ranjan, IGP TSR Keri Marak, DIG Northern Range Roti Ranjan Debnath, Commandant Binoy Kishore Debbarma, SP Dhalai District Mihir Lal Das no khobwi tei kubun adongrok. Badly affected state था इंसर्जेंसी से। देश में one of the most affected और one of the most violent prone state माना जाता था। बटालियन की जब फाउंडेशन हुई, फॉर्मेशन हुई, उस समय हम among the highest level of insurgent activities and death rates face कर रहे थे। ये एक ऐसा एग्जाम्पल है जहां त्रिपुरा की पुलिस, त्रिपुरा के टीएसआर जवान और जितनी भी इसकी फौज के लीडरशिप के लोग हैं, जवान हैं, उन सबों ने मिल के इस बड़ी समस्या को संभाला, समाधान किया और त्रिपुरा को उस कठिन परिस्थिति से निकाल के एक उज्ज्वल, एक प्रगतिशील पोजीशन पे लाके खड़ा किया है। और हम आज भी ये कोशिश कर रहे हैं, अथक every day, day in and day out, कि त्रिपुरा हमेशा शांत रहे। अभी शुरू हुआ है। अगल बगल से लोग आएंगे, शाम को भी तो प्रोग्राम है। Aswk dal bidal bebon sobo khlaijakha. A pandani bisingtwino thwinai nukhungni bororokno yapharjakha borom. Aboni logio no thwinairokno yapharjakha borom. Khwaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang.